archwilio'r tywydd. Fy enw I yw Emily. Fy enw I yw Cerys. Fy enw I yw Carmelina. James ydw I. Ac fy enw I yw Nia. Ac rydym yn mynd i fesur y tywydd o'r amgylch yr ysgol. Rydym yn mynd i ddefnyddio'r thermometr i fesur y tymheredd. Rydym ni'n mynd i fesur y tywydd gyda hwn anemometer. Ac rydym yn mynd i weld o ba gyfeiriad mae gwynt y chwythu gan ddefnyddio ceiliog y gwynt. Ac rydym yn mynd i gasglu unrhyw glaw sydd wedi disgyn i'r mesurydd glaw. Mae'r mesurydd glaw wedi bod yma am wythnos, a dim ei wedi cael ei roi yno i gasglu unrhyw glaw sydd wedi disgyn. Beth am edrych faint o ddŵr sydd ynddo? Mae'n 15 mm. Dyma faint o ddŵr sydd wedi disgyn dros y wythnos diwethaf. Beth am archwys y dŵr mas a roi nôl am wythnos arall. Rydyn ni'n mynd i roi'r thermometr yn y cysgod fel ei fod yn mesur tymheredd yr aer ac nid gres yr haul. Rydym yn mynd i ddarllen ble mae'r hylif coch yn cyrraedd. Felly heddiw mae hi'n 13 grad Celsius. Rydym nawr yn mynd i cefnodi'r tymheredd. Rydym yn mynd i ddarganfod ble mae gwynt yn chwythu. I wneud hwn, mae rhaid i ni ddarganfod ble mae gogledd. Mae rhain coch o nodwydd pob amser yn pwyntio at y gogledd, a mae gogledd yn pwyntio i gyfeiriad yma. Dyma ceiliog y gwynt. Rydym yn mynd i defnyddio cwmpawd i ddangos y gogledd. Mae hwn yn ddangos gogledd, gorllewin, dwyrain a de. Mae gwynt y chwythu y saith sy'n dangos y cyfeiriad y gwynt. Tybed o ba gyfer mae gwynt y chwythu heddiw? Mae'n chwythu o dwyrain. Mae gwynt yn teimlo ysgafn iawn heddiw, ond mae hwn yn gallu ddarganfod beth yw cyflymder gwynt. I enw yw anemometer, a phan god yn ddibynnu, mae gwynt yn chwythu trwy cwpanau. Y cyflymar mae cwpanau troelli, yr uwchaf mae hwn yn fynd i'r fyny raddfa, sy'n metr mewn metrau pob eiliad pa mor gyflym mae gwynt yn chwythu. Beth am ddarganfod beth yw cyflymder gwynt heddiw? Mae'n 5 metr pob eiliad. Nawr yn mynd i roi y holl gofnodion ar y cyfrifiadur yn ei graffau a siartiau o tywydd yn ein ysgol.